hai logi rok hai no lam sogo ani oro channel lo logi rok angni rok no kaisa phunugui nai toma bobo ang toma bangni rok no phunungnai nai tongdi soya karu inke logi rok video tag ba tag da sarsa snamai maya ang tongo inke ani cooking rok dini rok nai thogjang salai di ang comment khailai di ani video bahai ungjak inke tangni rok no ang phunuknai hindi ang tagdi ang thangnai inke bwsarok bai ni chung thangnai inke sini nogan daro no ni rok no kaisa phunukbai ne toma bobo manai nai di inke logi rok ang te kaisa ni rok no sanai ang ole ani amo toma bo sok phale ha e hai ni bang ang tini kisa khnai rok khei sarui tongtebu inke khnai rok ang bo kisa ani to khnai to emne kepleng ni le hapana kisa masa khnai rok pherei nai gira ang namani ta kasar mani kha ang amo Flipkart order khaina ha kimi afrono sok phaibu ang kisa pherei na ha ole amo le ke amo tama bona ke ang ka ke to pherei ya ko kisa ro hai pherei ha pherei wani rok somai somai ang ke te gesa ani Flipkart manai sok phai ule amo ke ta ba amo ke juta pa namo kisa ang ngali abono kana engke logra hindi nai sinai manai nyalai nai kete gesa amo ta sikama amo ani busani bangai Flipkart ko sar lai mani ebo bono bo phunu bihi rohobu le amo khena ani busani jeans ule pen ule amo hai bo kaisa ka sar lai le ha kita ba ani rang bu khok sa kari kha kita ni ro no video rok snai phunu malia kini rok na kaisa sini nok bandaro no eri nai bo belai ke kereng kini rok sanaroi ta ro woi na nai ki bo namawu je musuk tui khaibi bumol bo belai kereng nai di ni rok ni mokol bai ne bahai injak ke ang to kaisa ro la ha nai tongri order khai roi la ha ang to ani bangai ebono tangni rok no phunu ya kho te kaisa tagoi tongo snawi tongo ebono ni rok no phunu go nya hindi nai leina ya koru rok ska sai tong bumol nai thau ka ba nyai le amo sai tong ta ba bumol le hai na bumol pura no phul no no nai Rina nhảy xuống này hình này thì sao bay đi nó có mấy khay ấy cái Rina cái gì nó có mấy khay vậy kosoti deh kosola gorna ke kerau nya sa lai sini dal motor sinyal motor ani yar khop khwar khele motor